Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Ukrainada yaqın arada resmiy vesiqalar içün foto standartlarını deñiştirecekler. Manası, musulman qadınlarğa örtülü yani yavluqta olıp fotoğa çıqmaq. Bundan evel Devlet migratsion hızmeti böyle fotolarnı yasaq ete edi, sanki böyle fotoda adamnı tanımağa zor. Amma vaziyet deñişmege başladı ve yanvarniñ ayınıñ başında musulman cemiyetleri ve devlet vekillerinen şura keçirildi. Neticede, Ukraina yañı pasportizatsiya standartlarına muhtac olğanını belgilendi. Şu toplaşuvda Umma Ukraina musulmanlarınıñ diniy idareciligi de bulundı ve bizim studiyamızda onıñ temsilcisi Dilâver Saydahmetov buluna. Selâmu aleykum, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Ve men bilesem, birinciden, teleseyircilerimizge añlatmaq kerek, bu fotolarda ne içün yavluqta olmaq müimdir? Çünki her bir musulman qadınına, yani avrat degen şey bar da, onı qapatmaq kerek. Bu sebepten işte bazı şeylerni başqa insanlarına köstermemek pek müim ve Musulman qadını tek yüzüni, yani qollarını ve ayaqlarını köstermek din tarafından buna razılıq bere. Bu sebepten işte iç bir yerde, atta vesiqalarda da musulman qadını iç bir vaqıt başını açmaycaq. İşte bu sebepten, yani diniy bir sebebinden bu musulman qadınları içün pek müim bir sual. Şimdi yani bu endi pasport standartlarını deñiştirmege bu mesele yani ne vaqıtten başladı ve nasıl başladı? Aslında evelden, yani bütün bu yıllar devamında er bir musulman qadını işte barğan yerge bu Derjavna migratsiyna slujba degen işte o, o bu idarelerge barıp er bir qadın özüne köre yani bir yol tapa edi. Bazılarına işte bu böyle bir fotografiya pasportlarına qoya ediler, digerlerine ise yasaq etile edi ve soñ bazı bir işte metodlar qullanıp insanlar bu meseleni çeze ediler, er bir insan şahsiy bir yolundan. Amma, meselâ, keçken sene, 2018-nci senesinden başlap, mart ayından esasen, Bütün, yani böyle bir kütleviy surette pasportlarğa vesiqalarını bergen musulman qadınlarına yazuv şekilinde yasaqlar bermege başladılar, yani red red ete ediler böyle bir fotonı pasportqa qoymaq. Amma bilgenime köre, yani ICAO degen bir standartlar, bu halqara qaideler bar. Yani bu ICAO qaidelerge köre, Yani yavluqta mülkün fotolarğa çıqmağa, pasportlarğa, bunı ise Ukraina devleti añlayışıma köre diqqatqa almadı. Nasıl añlata ediler? İşte olar boş yerde, yani bu red, yani arizalarnı boş yerde olar red etmey ediler, elbette. Ve olar işte bu DMS, yani bu hızmetiniñ öz olğan, olarnıñ içerinde olğan bazı bir qaideler bar edi. Yani olar ayrı bir qaide çıqardılar. Olar aytqanına köre, vnutrenniye predpisaniye degen bir şey bar edi ve bu predpisaniye boyunca işte yasaq yasaq etildi, yani yavluqnen fotonı çıqarmağa. Yani olar ICAO-nıñ normalarını elbette bileler ve atta biz Olarğa ayta edik, yani, baqıñız, halqara standartlarğa köre bu şey, yani, er bir, er bir memlekette degil de, dünyanıñ çoqusı memlekette bu şey yasaq degil. Amma siz, işte, öz içki, yani, bir qaidelerge esaslanıp, bu şeyni red etesiñiz. Amma olar buna baqmadan, yani, pas, iç bir Yol bermez ediler, yani bu yıl devamında, 2018-nci senesi devamında yol tapıp bermey ediler bu fotolarnı pasportlarğa qoymağa. Bu sebepten işte bir çoq musulman qadınları bizim diniy idaremizge muracaat ettiler, yani bir bir de bir yol tapıp devlet seviyede bu meseleni çezmege kerek dep. Ve bilgenime köre, yani bu standartlar, Ukrainanıñ içki standartları 94-nci senesiniñ standartlarıdır. Eger biz bu ders standart aqqında aytsaq, ebet, bu 94-nci senesiniñ, amma bu men aytqan qaide, yani o daa da soñ peyda oldı, yani onı 2008 ya da 2009-ncı senesi Olar keçirdiler, amma buna baqmadan episi bir. Bütün bu yıllar devamında böyle kütleviy sürette iç bir problem yoq edi. Yani istegen ariza yaza edi, oña bere ediler fotonı qoymağa. Ne içün dep sorsañız, çünki Ukrainada qanun bar, yani insanlarnıñ işte diniy diniy aqlarını qorumaq içün ve olarnıñ işte svoboda sovesti degen şey, bu aqta bir qanun bar. Bu qanunğa köre, yani iç bir problem yoq, insanlarğa yol bermek kerek. Amma işte bu bizim hızmetler, yani pasportlarnı bergen hızmetler ve atta bunda iç İçki işler nazirligi de Olarnıñ da bazı bir qabaatı bar, elbette. Qabaatı aytqanım, yani olarnıñ da bazı bir qaideleri bar edi. Ve buña esaslanıp, olar yani bu yolnı qapattılar ve insanlarğa böyle bir, yani bir standartqa ketirmek içün böyle bir şekilde işte peyda oldı. Amma niayet, devlet ep bir qarşımızğa çıqtı ve subet başlandı, men añlayışıma köre. Bu aqta ne dersiñiz? Yani bu şurada Nelernen, nasıl böyle bir argumentlernen devlet vekilleri çalıştı? Bunda eki taraf bar. Birinciden, baqıñız, bu yıl devamında beş yüzden ziyade qadın, yani bizge muracaat ettiler. Olar böyle bir işte problem köz ettiler. Yani olarğa pasportqa yavluqnen fotonı qoymağa yol bermediler. İşte bu bütün muracaatlarnı toplap, Biz yıl devamında em İçki işler nazirligine, em Yuqarı Şurağa, Yuqarı Şuranıñ komitetlerine bir çoq arizalar, yani muracaatlar yazdıq, bunı añlatıñız dep. İşte, niayet, onıñ neticesi böyle bir bu yılnıñ başında olğan, yani bir toplaşuv oldı. Bu toplaşuvğa er olar tek bizni degil de, yani başqa diniy idarelerniñ Temsilcilerni de davet ettiler ve atta daa bir meraqlı şey, anda, meselâ, hristian monaşkalarnıñ da böyle bir problemleri bar eken. Yani olar da, olarğa da başlarını köstermek yasaq. Bu sebepten olarğa da devlet pasportlarına böyle bir yavluqnen fotolarnı qoymağa bermey edi ve atta olar da bu toplaşuvğa kelip, bu problemni açıqladılar. Eñ nevbetteki sualim aynı bu mesele tek Ukraina musulmanlarına mı aktual dep soraycaq edim. Yani bu meselede, bu meselede atta Ukraina musulmanları ögge ketip, yani tek bizge ait olğan meseleni degil de, başqa dinlerniñ temsilcilerine ait olğan meseleni köterip, işte, onıñ çezmesine böyle bir Allahnıñ yardımınen, elbette, yol açmağa tırıştıq. Ve bu toplaşuvğa em İçki işler nazirliginiñ temsilcileri, em migratsion hızmetniñ temsilcileri kelip, işte, böyle açıq-aydın bir subet oldı. Anda bazı bir işte añlaştıq, nasıl bu şimdi olğan vaziyetni nasıl çezmek kerek, çünki onı çezmek elbette kerek ve o tek musulmanlarğa bağlı degil endi. Ve bilemiz ki, Ukrainada eñ büyük musulman cemaatı bu qırımtatarlardır ve qırımlılarğa aynı bu ne içün müim, belki de bu standartlar kirsetilgen soñ qırımlılar da büyük avesliknen isterler Ukraina vesiqalarını almağa. Baqıñız, bu meselede işte nasıl aytıp, aytmaq mümkün, dinni kütken adamğa, yani bir musulmanğa, musulman qadınğa, yavluq kiygen musulman qadınğa bu mesele pek aktual. Çünki olar içün, yani böyle bir vesiqanı işte aytamız ki, yani ukrain pasportını almağa istese, o, İstese de, yani onıñ çaresi olmaz edi, çünki o, işte, istegen fotonı qoymaycaq ediler. Amma şimdi Allahnıñ yardımınen işte bu vaziyet deñişe, bu problemni çezemiz. Yani yaqında, inşallah, olarnıñ da böyle bir imkânı olacaq ve demek bu bir manianı alacamız, yani onı çetke sürecemiz ve olar işte Şimdi, yani bu protsess şimdi nasıl bir seviyede, ne yapılacaq yaqın arada? Baqıñız, şimdi nasıl kete, olğan toplaşuvda biz añlaştıq, yani yañı, aslında yap-yañı bir devlet standartı çıqarılmaq kerek, DSTU degen şey, işte onı bir de bir institut işlep çıqarmaq kerek. Bu. Olarnıñ işi içün, yani olarğa para tölemek kerek. Devlet ayta, bizim işte bücette öyle para yoq. Yani biz olğan, bizde olğan standartnı onı da qullana bilemiz, amma aslında Avropa standartlarına köre, ve şimdi çoq aytamız, Ukraina işte Avropağa yaqınlaşmağa tırışa ve assotsiatsiya meselesi, bu standartlarğa köre devlet de bu işte, yani olarnıñ da böyle bir avesligi olmaq kerek. Olar ne ayttılar, yani biz azırmız deñiştirmege, yani biz endi bu meselede biz, bizim tarafımızdan iç bir itiraz olmaz, yani biz azırmız, amma aqça yoq. Biz dedik, tamam, öyle olsa, yani bizim diniy idaremiz bu aqçanı toplap, yani institutqa, devletke degil de, yani bu yeñi standartnı işlep çıqaracaq institutqa onı, bu, olarnıñ işleri içün bu aqçanı beremiz, olar yeñi standartnı yapacaqlar. Ve devlet bunı qabul etti. Ebet. Atta añlaşma tizdik, yani resmiy şekilde bu institut arasında ve bizim diniy idaremiz arasında añlaşma tizdik. Olar endi işni başladılar. Yani şimdi olar yeñi devlet standartını işlep, onıñ üstünde çalışalar. Ve menim bilgenime köre, yaqınlarda, fevral ayında olar ya da mart ayında birinci işte, nasıl aytayıq, çernovoy variantnı bizge kösterecekler, yani olar yeñi standartnı. Soñra işte olğan onda bazı bir işte neler ola, hatalar, yani doğru olmağan şeyler, onı doğurtacamız. Ondan soñra işte yazda, iyün ayında endi yeñi standart olmaq kerek, bilgenimiz kibi. Doğurtacamız degeniñiz, demek, olarnen beraber bu mesele baqılacaq, yani bu bu standartlar, bu standartlar üzerinde siz de çalışacaqsız. Biz çalışmayıq, biz tek baqamız, yani olar diniy tarafından uyğun olacaqlarmı ya da yoq. Yani bütün ilmiy işni olar yapalar. Atta, bilesiñizmi, olar, men, elbette, men bilmeyim tamamen olar neni, Olarnıñ işinde ne temel olacaq, amma men bellesem, olar IKAO standartlarını alsa, bu yeterli, yani olarnı tek Ukraina qanunlarına köre doğrultmaq kerekler, yani Ukrainanıñ qanunlarına kelişken formulirovkalarnen yazmaq kerekler ve böyle bir tolu bir standart azırlanmaq kerek ve daa ne müim, bu standart tek pasportlarğa degil de, bütün vesiqalarğa ait olacaq, yani Aydavcılar içün işte prava, yani başqa bir vesiqalar, insannıñ şahısını belgilegen vesiqalarğa bu, bütün bu vesiqalarnı bu yeñi devlet standartı olarnı añlatacaq ve kösterecek ve biz işanamız ki, işte bu yazda endi bizim qardaşlarımız, din qardaşlarımız ve hristian monaşkaları, meselâ, olar endi istegen vesiqalarına yavluqnen fotonı çıqarmağa yolları olacaq. Biraz belgilemek içün, yani şimdi bu standart azırlandı ve bundan soñ daa ileri böyle komissiyalar keçmek kerekmi bu DSTU degen standartlar? Komissiya nasıl? İşte men aytqanım kibi, olar birinci variantnı azırlaylar. Demek, Yuqarı Şuranen qabul olunmaycaq, Nazirler Kabinetinen baqılmaycaq, yani işte bu. Standart, bu standart tek İçki işler nazirligine ait ve migratsion hızmetine ait. Yani, amma olar onı azırlamaylar, oları bir ayrı olğan institut azırlay, Natsional institut standartifikatsiya degen bir şey, yani onıñ tolusını aytamam. Olar onı azırlağan soñ, işte, yani qabul etecek İçki işler nazirligi, olar azırlar atta, olar azırlar, olar deyler, bizim içün problem yoq, yani biz IKAO standartlarını añlaymız, amma biz Bugün, bugünki vaziyette olarına esaslanıp olamaymız. Yani bu, amma devlet standartı olar içün işte olarıñ vesiqası olacaq ve olar devlet vesiqağa esaslanıp, yani böyle boş bir vaziyette böyle vesiqalarnı bermege imkânları olacaq. Yani şimdi, eger biraz artqa qaytsaq, umumen qaç teşkilât bu, yani şurada iştirak etti? Ve bilemiz ki, endi musulmanlardan da ğayrı, daa diger diniy idarecilikler de bunda iştirak etti. Bizim tarafımızdan baqıñız, biz bu bizim Umma diniy idaresi iştirak etti. Bayağı iş bu oğruda, yani Liga musulmanok Ukrainı, ukrain musulmanlar, musulman qadınlarınıñ ligası, olar da bizge bayağı yardım ettiler. Olardan ğayrı Maryam degen qadın, musulman qadın-qızlar teşkilâtı, olardan ğayrı Qırım diniy idaresiniñ temsilcileri ve müfti Ayder oca Rustemov, olar da bizge qoşuldılar. Elbette, bu tek bizim işimiz degil de, biz böyle bir noqtanen çıqmaymız. Yani bütün, çünki mesele tek bizge ait degil. Yani Qırım musulmanlarını aytsaq, olarğa da, bütün musulman qadınlarına Ukrainağa bu problem edi. Onıñ içün Çeşit diniy idareler bu işke qoşuldı. Biz atta DUMU degen idarege muracaat ettik, yani keliñiz beraber çalışayıq. Olarnıñ temsilcileri bu toplaşuvğa keldiler, yani biznen beraber işte devlet hadimleriniñ ögüne bu problemni aydınlatmağa tırıştılar. Ve aytqanım kibi, işte bu Katolik kilsesiniñ temsilcileri, olarnıñ monaşkaları, olar da qoşuldılar ve böylece, yani bütünley olaraq onğa yaqın teşkilât bu işte, yani böyle faal şekilde iştirak etti, elbette. Çoq sağ oluñız, Dilâver ağa. Yani biz bu yayınımıznı yekünleymiz. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızda Dilâver Saidahmetov, UMMA, Ukraina musulmanlarınıñ diniy idareciliginiñ temsilcisi bulundı. Bizler ise yahşı neticelerinden ümütlerimizni kesmeyik. Özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.